For di un mucha ku a nase den kurason di Santa Cruz pa e maestro di músika ku a konkistá esenarionan internashonal, Hildward semper humilde a sa di konkistá kurason di un i tur. Un ser humano alegre i semper kla pa yuda kualkier ku tin mester. Ningun hende por a spera ku lo mester a dispidí di dje asina trempan. I kisas por te asta bisa asina lihé. Un dolor enorme a reina na Aruba henter pa e pèrdida di un gran ser humano, un gran músiko, e Príncipe di Aruba. Pa dun'é un homenahe manera e meresé, ayera den oranan di atardi te ku anochi lat a tene un seremonia musikal pa su persona riba Plaza Betico kaminda pueblo por a dispidí di dje. Mi kier pidi tur hende un fuerte aplauso p'e mayornan di Hildward, señor Ada, señora Ada y señor Mikey y famia. Duna nan e aplauso cu nan yu homber tabata ricibi na cada presentacion, na cada evento. Di e manera aki e maestro Hilward Cruz, kargá pa su mayornan i akompañá pa su famianan a yega Plaza Betico Cruz pa asina Aruba por a rindi un homenahe digno di un príncipe na su persona. Kada tantu tempu, kada dékada, kada siglo, Papa Dios ta regalá humanidat un regalo bunita. Papa Dios ta regalá humanidat un genio i un artista. Pa Aruba esaki a sosodé riba un shete di sèptèmber di aña diesnuebe sesenta i dos, na unda ku Aruba wòrdu bendishoná ku un yu di tera, un artista, un talento i un persona di un kurason grandi. E mas bunita di e talento di e artista aki ta ku e no tabata un talento egoista, e tabata un talento ku a apoyá, yuda, Duna hopi sosten na otro hobennan, na otro artistanan, na otro talentonan aki na Aruba. Banda di ayuda, apoya otro talentonan aki na Aruba, Hildward Cruz a pone Aruba su nomber internacionalmente riba plataformanan grandi. I pa esei Aruba completo ta convivi e momentonan dificil aki hunto cu nos famia, hunto cu mama, tata di Hildward, tanta Ada, Maikito, yiunan, rumannan, primo, tantanan. Aruba henter a keda conmovi cu e gran perdida aki, pero cu sin duda algun lo keda recorda manera gran ser humano cu el a demostra di ta. Aruba a perde un idolo. Aruba a perde un gran yu di tera. No tin palabra pa expresa e dolor, e tristesa cu e famia ta sinti. Pero laga nos hunto awe recorda Hildward den e momentonan di mas bunita, e forma cu Hildward, mi primo stima, tabata kier pa worde recorda. Como un persona alegre, un persona cu un carisma excepcional y un persona cu a duna di tur locual e ta tin pa nos comunidad. No ta un misterio cu Hildward su presentacion durante henter un aña ta bay keda palpablemente bisto den nos comunidad. For di periodo di carnaval, dirigiendo un grupo musical, pero tambe poniendo su talento disponibel pa otro artistanan. Pa dianan nacional, dianan di fiesta, semper Hilda su stempel t'ey presente y lo keda presente. Y lo laga nos lubida e cierre di fin di aña. Na unda cu e tan afamado acordeon lo keda resona den tur nos hogarnan. Fisicamente, kisas e no lo t'ey mas, pero den memoria di un y tur, e lo keda graba. Durante dia a tuma luga e acto di entiero pa asina despedi di Principe Hildward Croes. Di parti ATV nos kier extende palabra di hopi forsa na famia pa perdida di un gran ser humano, manera ta Hildward.